Джукускайга перинатальный кинюлякиллери болжаган көрдүлер. Санатан этаққа тутар кампания маңнай биеге өсі бұсыл ұмыйгар үлякиллері ақтағаты. Онтон бұ болжағы ұхатан ақсынеге көрбіті. Медицина кенін туттарар кем кәлбітігер туту түміктенбетақ. Онын аны өсі сылаңарынан 2010 хетті ғыл 5 ұйгар үляға кереға денерендерелдер. Бұ теребет вопроғы бұхарар сұрықтақ Джукускайга Брайек сүрін тариячыты Ростехсатстрой генеральный директор Павел Логинов үлелер. Перинатальный кейін ағылыматақ сүрін төрюетінен әбие қачыстуаты мөлтоғы болар. Проекты үлені гипроздрав тәрілті үріндер, сыл бүтер дере тұтулеті барыта түміктен еқтәқ, оны 90-ніттан сағалан медицина тәрілерін тұрғаран сағалықты ақтыр. Білген тұтатшылар әбиек із бараным сетерелер, инженерні сетиментардалар. Вопрос Степан Павлович әпеден көрдік сүрінен проект көнерітер, онна проекті септахтык оңрутуар онна әлбәк береме барар. Мен анна бу инженерлік система булар бут нурар бутер бүгін турар вопрос бутер проект организация манна келен үлдіттен нелен ден вопрос турар бут. Той така манна үлдіттен бар ба така эти вопрос уан кеген Москва энергия нахур би олен үлевит эми онну жетардылдар. Антон, бүгүнкү күнгө эти вопрос көрүлдү кылдык көнөрөр.